Bonsoir, Brocéliande. Je crois que vous et moi, ce soir, nous avons rendez-vous. Moi, c'est la lune. C'est bon de se revoir. C'est bon d'être ensemble. J'aime bien vous sentir là, tout près. Vous sentir prêt pour une nouvelle histoire. Il était une fois après le grand feu, 5 graines lancées à toute vitesse dans le vaste univers. 5 graines de gardiens envoyées au cœur du monde. Moi, je suis restée là-haut à veiller sur la vie. Et les 4 autres gardiens ont traversé le ciel. Là, près d'une petite colline au bord d'une vallée secrète, les 4 graines ont germé dans la forêt profonde. Il y avait Congar, Lif, gardien du temps. Trédéal, le frêne, gardait les 9 mondes. Le chêne Néon veillait sur les hommes et sur leurs secrets. Et puis il y avait Pontus, le hêtre, mon hêtre, le gardien du ciel, mon favori. Le premier des veilleurs, c'était moi, Congar, Lif, le vieux des ans. Un gars d'ici, depuis longtemps. Oh, on en raconte sur moi. On dit que je suis énigme et que je suis solution. On dit même que je suis remède et que je suis poison. Je suis vieux comme le monde, ou presque. De chaque côté de la mer des Bretons, on disait de moi. Il faut 1 an pour fabriquer un pieu. Il faut 3 ans pour travailler un champ. Il faut 3 fois un champ pour faire la vie d'un chien. 3 fois la vie du chien pour la vie du cheval. 3 fois la vie du cheval pour la vie d'un homme. 3 fois la vie d'homme pour la vie du cerf. Il faut 3 fois la vie du cerf pour la vie du merle au bec d'or. 3 vies du merle au bec d'or pour la vie de l'aigle. Il faut 3 vies d'aigle pour la vie du saumon. 3 fois la vie du saumon pour la vie d'un if. Et 3 vies d'if pour le monde du début jusqu'à la fin. 3 fois la vie de l'if pour le monde du début jusqu'à la fin. Le deuxième des 4 gardiens s'appelle Trédéal, le grand frêne cosmique, celui qui veille sur les 9 mondes, celui des dieux et celui des fées, le monde des vivants et des morts, celui des elfes et des nains, des géants du feu et des géants de la glace, et le monde de la brume. Moi, c'est Trédéal, frêne et axe du monde. Je veille sur les 9 grandes maisons que je porte des racines jusqu'aux branches. À mon sommet niche l'oiseau de lumière, le fier coq Vidofnir. Vidofnir, le sage, chante chaque fois le retour du jour. Et puis, tout en dessous, dans les tréfonds obscurs du monde des brumes, pris entre mes 3 racines puissantes, se love un immense serpent dragon. Nidok, c'est son nom. Il garde la source du brouillard. La querelle de l'oiseau et du serpent dure depuis toujours. Leur dispute est fondamentale, elle fait tenir les mondes debout. Entre ces deux-là, il y a aussi une autre créature, une drôle de bestiole à la langue bien pendue. Un petit écureuil qui s'appelle Ratatosk. Il porte les messages entre l'oiseau du ciel et le reptile des mondes engloutis. Tu diras à ton copain, le volatile, l'autre espèce d'emplumé, que je vais lui faire passer sa manie de chanter, moi. Le matin, je dors. Monsieur, ton ami le ver de terre ferait mieux de se taire. Je me couche avec les poules, et alors? Il y en a qui bossent, eux. Ils se vautrent pas du matin jusqu'au soir dans les brumes à fumer des racines. Quoi? Répète un peu pour voir si t'es un coq. Ah ouais? Eh ben c'est ce qu'on va Vas-y, voir. viens, bah Viens alors là, viens, t'as qu'à venir, vas-y. espèce de- Ratatosk, l'écureuil malicieux, aimait la bagarre entre le serpent et l'oiseau. Mais un jour, le messager zélé eut une parole un peu déplacée.
Nilok, le dragon furieux, est entré dans une colère sans limite, une rage si grande que mon tronc tout entier s'est mis à trembler. Et les 9 mondes, ce jour-là, ont bien failli s'écrouler. Tout ça, juste pour un mot de trop d'un petit écureuil de Brocéliande. Le troisième d'entre nos gardiens était le grand chêne, Guillotin. Ou plutôt, car nous sommes là ce soir pour appeler les choses par leur vrai nom, n'est-ce pas? Il s'appelait Éon. Le chêne Éon pour vous servir. Éon, gardien des hommes et de leurs secrets. Éon comme le nom de ce bandit de grand chemin. Cet homme qui s'enfuyait par cette soirée de tempête quand les soldats et leurs chiens étaient après lui. Éon de l'étoile. C'est moi qui l'ai protégé de mon écorce. C'est moi qui ai caché son trésor à ce Robin des Bois de Brocéliande. Cette nuit-là, il m'a confié ses secrets d'alchimiste et il m'a promis fidélité. Et moi aussi j'ai promis. J'ai promis de ne jamais rien répéter. J'ai tenu ma parole de chêne. Jusqu'à aujourd'hui, je n'ai jamais rien dit. Comme pour mieux vous rappeler, frères humains, de tenir la vôtre, d'honorer la promesse qui nous lie. Souviens-toi, Éon, de votre serment partagé. Tiens ta parole, homme Éon. Vous veillerez les uns sur les autres. Les arbres veilleront sur les hommes et les hommes veilleront sur les arbres. Et tant que cela continuera, tout ira bien. Et puis le quatrième, c'était lui, Pontus. Mon Pontus à moi. Mais vas-y, toi. Dis-leur, raconte-leur. Moi, c'est Pontus, le hêtre. Salut. J'étais qu'un arbre, un hêtre. Mais pas n'importe quel hêtre. Moi, je voulais être un être libre, un être vivant, un être sauvage. Je voulais être un être heureux, quoi. Un être plein de vie, avec des fourmis dans les pattes et puis des oiseaux dans les cheveux. Les pieds sur terre, mais la tête dans les étoiles. Alors c'est sans doute pour ça que moi, ils m'ont mis gardien du ciel. Le jour, la nuit, le jour, sans bouger, sans dormir. Tu parles d'un boulot, toi. Moi, j'étais un petit être fragile, sensible, un être délicat, un arbre, quoi. Le vaste ciel, tu parles, ouais. L'immense immensité du cosmos, tout ça, rien que pour moi. Et puis, un soir que je somnolais, tranquille, dans ma petite forêt, j'ai entendu chanter. Je l'ai entendu chanter, elle. Alors, j'ai pris le chemin depuis la roche, le pas de la chèvre. Je suis allé jusque sur la colline. J'ai dépassé la source bouillonnante. Et là, je suis arrivé dans ce lieu magique, dans cet endroit secret. Le Breil du Seigneur. Et c'est alors que je l'ai vue. Et que je l'ai entendue pour la première fois. Resplendissante, souveraine, couronnée, impératrice de l'immensité, maîtresse du ciel. Je n'avais jamais rien vu ni entendu d'aussi joli. Ce soir-là, c'était Full Moon Party dans la forêt enchantée. Une fête endiablée se déroulait sur Terre avec toutes les tribus de la clairière. Ensemble, nous avons dansé toute la nuit. Elle a chanté ses plus douces mélodies et j'ai su ce soir-là qu'elle les chantait rien que pour moi. Tout d'un coup, ils sont partis. Et moi, depuis, j'ai dormi là, sur la colline, planté, en attendant qu'elle revienne. Je ne la voyais plus nulle part. Je la voyais seulement en rêve. Toujours le même rêve. Un rêve étrange et pénétrant d'une lune que j'aime et qui m'aime et qui naît chaque fois, ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre. Ce rêve me disait qu'elle m'attendait juste là, de l'autre côté du monde. Alors, un beau jour, je suis parti la retrouver et je l'ai cherchée partout.
Tout le monde la connaissait, bien sûr, et tout le monde l'avait déjà vue, mais à chaque fois, on me disait qu'elle était un peu plus loin. Alors, j'y suis allé, moi, un peu plus loin. Et j'ai fini par y arriver, au bout du monde. Mais elle n'était pas là. Alors je suis rentré, entraînant mes feuilles, mes racines et mes branches. Malheureux d'avoir juste raté l'amour de ma vie. J'avais grandi sur le chemin, j'avais poussé un peu plus loin, et je rentrais chez moi, seul et triste. Je n'étais qu'un arbre, après tout. Mais alors que je rentrais chez moi sur ma colline, elle était là qui m'attendait, pleine et entière, resplendissante. Ce soir-là, on s'est retrouvés pour de vrai. Ce soir-là, j'ai poussé un peu jusqu'à elle. Et moi, je suis descendue sur terre. Je l'ai enlacée. Elle a mis ses mains dans mes cheveux, dans mes racines et dans mes branches et jusque dans mes feuilles. Et on s'est aimé. On s'est embrassés là, juste là, vous savez, en plein milieu du ciel. Mais le feu, tout à coup, est revenu au cœur du monde. Les flammes avançaient déjà sur la lande. Tout allait brûler. Alors on a fait ce qu'il fallait, ce pourquoi nous avions été envoyés. On a fait pleuvoir sur la forêt, pleuvoir sur le monde, sans s'arrêter. Il fallait pleuvoir et on a plu. Beaucoup. Les arbres ont accroché les nuages. Ils les ont retenus et le monde tout entier a été noyé. Au lendemain du déluge, le ciel était tout vide. Et moi, j'ai dû partir là-haut, très loin, 10 000 fois plus loin de lui. Et l'hiver est arrivé. Je le voyais tout petit, tout en bas. Peut-être avait-il oublié qu'il avait des ailes. Ma chanson ne parvenait plus jusqu'à lui. L'un de l'autre, on était loin. Loin de mon être, je ne chantais plus. Parfois, un seul être vous manque et tout est foutu. Nous avons continué à nous aimer, séparés, et le temps a passé. Et puis un jour, un jeune chevalier est venu se réfugier sous ma frondaison. Il défiait chaque mardi quiconque voulait se mesurer à lui. Chaque semaine, il accrochait les boucliers de ses adversaires à mes vieilles branches toutes tordues. On disait qu'il y avait quelque part dans la forêt des merveilles un héros de cœur qui se battait sans relâche au pied d'un être fantastique pour retrouver son honneur et l'amour de sa belle. Ils me plaisaient. Leur histoire me plaisait. Alors, pour qu'ils se retrouvent à l'abri, je leur ai prêté mon ombre. Et lui, il m'a donné son nom. Pontus. Cette nuit-là, quand ils se sont embrassés tous les deux serrés l'un contre l'autre entre ses racines, j'ai vu les ailes de mon être repousser et lui, il m'a de nouveau entendu chanter. Et puis le temps a passé.
Et un soir que j'étais un peu plus vieux et fatigué que d'habitude, fatigué d'être seul et de garder tout ce ciel comme ça tout le temps. Gardien du ciel, tu parles d'un boulot pour un être, toi. Un soir que son absence me mangeait le cœur et le ventre encore plus qu'à l'accoutumée, j'ai fini par appeler le vent d'ouest, mon vieil ami Cornoc, et il est arrivé en soufflant très fort. Et cette soirée d'hiver, j'ai su que le moment était arrivé. Enfin. Dans la nuit, il est monté me rejoindre pour debout, pour m'embrasser encore et encore. Juste là, en plein milieu du ciel. Il s'est envolé jusqu'à moi pour m'appeler par mon vrai nom. Kilia. Kilia, la 5e graine. Veilleuse restée allumée là-haut pour toujours, pour vous protéger. Kilia, la gardienne de la vie. Et depuis lors, si vous y prenez garde, de temps en temps, quand vous lèverez les yeux, vous verrez là-haut quelque chose qui me ressemble un peu. Comme l'ombre portée du feuillage d'un arbre majestueux posé tout entier sur son joli corps tout rond, couleur de la fleur d'aubépine. C'est moi, Pontus. Rien qu'un arbre, tout un arbre, juste un arbre. Bienfaiteur fragile, un être heureux, quoi. Mais il reste toujours un peu de moi quelque part avec vous, bien au chaud. Puisqu'on laisse tous une petite graine sur la terre en nous envolant, les belles histoires ne se terminent jamais vraiment. Bam, bam.